Ketigaan sama. Kalau contoh cuma di bengkel loh. Bang em. Iya. Ini loh ya saya. Ini. Katanya kamu kayak sekali baju kerjaan. Berarti pakai yang mana nih, Mas? Yang merah? Apa yang ini? Oh, ya.
Cuma di bengkel loh. Iya. Ini loh SMA. Berarti pakai yang mana nih, Mas? Yang merah? Apa yang ini? Ya.
Tua di bengkel loh. Iya. Ini loh saya maksudnya. Ini katanya kamu kalau misalnya